easy go. Hola amigos de YouTuber, hoy les vengo a traer nuevos sonidos de radio para el Counter-Strike 1.6. Crédito a sus creadores. Entren a su navegador. Copien el link que les dejaré en la descripción del video. Esperan y le dan a la casilla verde, no tardará nada a descargar. Listo, lo pasamos a escritorio. Clic derecho y extraer aquí. Les dejará una carpeta Sound, la abrimos. Copiamos, radio. Buscamos la ubicación del Counter-Strike 1.6. CS Striker. Sound. Pegar y reemplazar. Aquí un pequeño gameplay como suena la radio. No miden las consecuencias y andan mintiéndole a la audiencia. Los que vivimos en delincuencia no aceptamos ningún tipo de ofensa. Que son malandros que ellos piensan. Después lo mato y me denuncian. Su familia son tabú. Su familia son tabú. Más dinero quiero y multiplico. Carro por la noche, moto en hora pico. No creo en mujeres. Vamos, vamos, vamos. Tú quieres y pasamos el ratico. Apúrenme. Apúrenme. El punto es para ustedes. Mantengan la posición. Equipo, reagrópense. Síganme. Me disparan, necesito ayuda. Vamos, vamos, vamos. Equipo, retrocedan. Equipo, manténganse unidos. Pónganse en posición y esperen mi señal. Contactos al frente. Equipo, repórtense. Entendido. Ya los vi, allá están. Necesito refuerzo. Vengan. Zona despejada. Estoy en posición. Reportando. Salgan de ahí, ya va a explotar. Negativo. Enemigo abatido. Voy a matar a los policías por becerros, jajajaja XD. Enemigo abatido. Toma. Ahora. Boom headshot! Boom headshot! Boom headshot! Tactical nuke incoming! Really, nigga? Rescatada por ser el último bitch.